Najlepsze i najgorsze dzielnice Warszawy. Cześć, to jest podcast zrobiony w Polsce i to nasza nowa rubryka o tym, co czasem niepokoi nas nawet bardziej niż polityka – mieszkanie. I teraz porozmawiamy o dzielnicach Warszawy. A pomagać nam to wszystko ogarnąć będzie Weronika, współzałożycielka agencji nieruchomości Pro Company. Ten odcinek jest nagrany w języku polskim, ale są napisy w języku białoruskim, ukraińskim i rosyjskim. Думаете про свою квартиру у Польщі? Агентство нерухомості Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Weronika, już tradycyjnie przedstaw się, kim ty jesteś. Cześć, ja się nazywam Weronika Bober, ja się przyprowadziłam do Polski z Białorusi 9 lat temu na studia i zaczęłam swoją przygodę tutaj w Polsce. Pracowałam w banku, a później zaczęłam łączyć bank z nieruchomościami i teraz aktywnie rozwijam swoją agencję nieruchomości Pro Company, jak powiedziałeś już. Czy jest w ogóle taka odpowiedź na pytanie najlepsza dzielnica Warszawy, twoim zdaniem? Zdecydowanie nie, bo to zależy od człowieka, od osoby i na 100% gwarantuję ci, że twoja ulubiona dzielnica dla kogoś będzie najgorszą dzielnicą, a twoja najgorsza dzielnica dla kogoś będzie ulubioną dzielnicą. Więc tak to wygląda. Moim zdaniem zdecydowanie nie ma najlepszej. Czy z twojego doświadczenia Białorusini mają jakieś konkretne oczekiwania, jeżeli chodzi o dzielnicy, lub to jest też indywidualne? To też jest indywidualnie, ale są takie dzielnice, które Białorusini lubią bardziej niż na przykład jakieś inne. Bardzo popularna wśród na przykład osób, którzy pracują aktywnie, czyli są młodzi, jest Wola. Często Wolę wybierają Białorusini, szczególnie ten odcinek Jana Kazimierza Kasprzaka. Są tacy osoby, którzy mówią: o nie, to jest Hongkong, ja nie chcę tam mieszkać, to jest dla mnie masakrycznie, tyle jest ludzi, ja tam nie chcę mieszkać. Natomiast dużo osób naprawdę wybiera Jana Kazimierza Kasprzaka. Też Wilanów lubią Białorusini i znaczna część Białorusinów wybiera Żoliborz, bo taka prestiżowa lokalizacja. No i Mokotów, jak ktoś pracuje na Mordor, czyli Mordor, taka najbardziej teraz, to znaczy naprawdę to jest największa biurowa część Warszawy, to jest Mordor na tą chwilę, więc też tam programiści i tak dalej często tam się przyprowadzają, ale to już w niezależności od tego, czy Białorusini, czy ktoś inny. Jak bardziej się różnią ceny pod względem dzielnicy? Czy jest tak, że jest najdroższa, no to centrum wiadomo. Mocno się różnią, naprawdę mocno się różnią, bo na przykład jeżeli bierzemy pod uwagę Białękę, to tam średnia cena za metr kwadratowy teraz obecnie jest tak około 13-500. Jeżeli chodzi o Śródmieście, no to 22-25 tysięcy. To jest taki wykres z ostatniego roku, czyli z 2026, czyli około 25 tysięcy. Teraz w centrum to jest taka średnia cena. Też są takie dzielnice, które są w ogóle znaczy mało popularne, na przykład Rembertów, Wawer, Wesoła. Tam można jeszcze taniej znaleźć niż na Białęce, tak nie wiem, 11-12 tysięcy, więc jeżeli brać pod uwagę najmniej i najwięcej, no to tak od 12 bym powiedziała i do 25 średnio. Natomiast teraz jest taka inwestycja, się buduje, najdroższa, tam gdzie metr kwadratowy jest 50 tysięcy za metr. Czy zawsze jest tak, że najdroższe to znaczy najlepsze? Moim zdaniem zdecydowanie nie, bo to trzeba też patrzeć na potrzeby tego człowieka, tak? Czy to jest osoba z dziećmi, czy to jest osoba pracująca, czy to jest osoba, która lubi ten taki, wiesz, klimat miasta, że życie jest takie aktywne, czy bardziej spokój, tak? Więc na pewno trzeba patrzeć na potrzeby człowieka. Czy jest jakaś dzielnica, twoim zdaniem, jak najbardziej niedoceniana wśród, nie wiem, twoich klientów lub ogólnie Polaków? Wiesz co, ja powiem ci tak, że Warszawa tak szybko reaguje, że jak tylko coś fajnego w tej dzielnicy powstaje, to ona się docenia, więc ceny idą w górę. I takim dobrym przykładem jest na przykład Bemowo. Teraz w 2026 roku planują oddania tam kolejnych stacji metra. I jeżeli chodzi o cenę za metr kwadratowy, naprawdę teraz w tych rejonach, to jest Szeligowska, Lazorowa, są takie ulice,
metro Chrzanów tam będzie, to ceny potrafią już dojść do takiej ceny, jak są na przykład na Woli. Więc można powiedzieć, że niedocenione, no bo będzie szybko metro, ale nie, szybko ją docenili i ceny poszły w górę. I teraz naprawdę bomowo, rekordowo bije rekordy, jeżeli chodzi o wzrost ceny, ze względu na to, że metro się otwiera. Okej. Teraz porozmawiamy o stereotypach, o dzielnicach. Czy w ogóle ty tak często słyszysz coś, nie wiem, jakiś stereotyp, że na Pradze, nie wiem, kryminal i to wszystko? Najbardziej popularny stereotyp, naprawdę. To jest, jeżeli brać pod uwagę dzielnicę Warszawy, to naprawdę do mnie często, wiesz, jak na przykład przyjeżdżali jeszcze osoby tacy świeże, w sensie, że dopiero się przyprowadzili i mówią, dowolna dzielnica, ale nie Praga. Nie Praga, bo ja wiem, że tam na jest dużo, tam jest dużo, tam jest niebezpiecznie. Dowolna dzielnica, ale nie Praga, dowolna. Ale wiesz co, to na pewno stereotyp, bo w dzisiejszych czasach Praga bardzo mocno się rozbudowuje, też odbudowuje, bo ogólnie ten stereotyp pochodzi z tego powodu, że po wojnie, czyli jakby czasy po wojnie, to Pragę nie odbudowali. Czyli ona była taka, no w takim nie za bardzo dobrym stanie, czyli zajmowali się drugą częścią Wisły, a jeżeli chodzi o Pragę, jakby była w nie najlepszym swoim stanie. I to są stereotypy właśnie lat 90., 2000, że jest źle, że jest bardzo niebezpiecznie. Natomiast teraz to się odbudowuje, powstaje różnych dużo fajnych miejsc, kawiarni i tak dalej. Więc naprawdę Praga robi się coraz bezpieczna i nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o Pragę. Naprawdę fajny dojazd, tylko stereotypy moim zdaniem. Ja sama przed tym, jakby mieć swoje mieszkanie jakiś czas, mieszkałam na Pradze. I wszystko było okej. Nie miałam żadnego przypadku takiego i to wiesz, to nawet było no tak z 7-6 lat temu, więc nie miałam żadnego takiego przypadku, że byłam w jakiejś niebezpiecznej sytuacji. Czy poczułam się na Pradze bardziej niebezpiecznie, czy w jakiejś innej dzielnicy Warszawy, więc moim zdaniem no różne są przykłady, tak, że na przykład jak w centrum coś mogło się wydarzyć niebezpiecznego, więc to nie zależy od dzielnicy moim zdaniem, więc to jest stereotyp. A jeżeli by wybierał dla siebie Praga Północ lub Praga Południe? Wiesz co, jeżeli chodzi o te stereotypy, to właśnie Praga Północ jest taka bardziej niebezpieczna. Jeżeli chodzi o Pragę Południe, to jest taka bardziej bezpieczna Praga, tak się liczy, to znaczy tak się uważa, to jest też taki stereotyp. Jest bardziej spokojna, dużo rodzin tam mieszka, natomiast jeżeli chodzi o Pragę Północ, to ona ma lepszą komunikację z miastem, czyli jest metro szwedzka na przykład, są tramwaje, więc pod względem komunikacji, czyli jeżeli bym potrzebowała szybki dojazd do centrum, to Praga Północ. Pod względem bardziej spokojnego życia, takiego wiesz, że bardziej zielono, że są rodziny z dziećmi, no to Praga Południe. A co myślisz o Żoliborzu? Mówią tak, że to dzielnica inteligencji, jakby jak najbardziej, tam klasa kreatywna i tak dalej. Zgadza się, tak mówią i to też jest pewny stereotyp, ale on też nie jest bezpodstawny, bo w czasie międzywojennym tam też budowali tą dzielnicę dla oficerów, dla dziennikarzy, dla jakby elity, tak powiem, tak? Więc to też ze względu na historię zostało teraz i nawet niektóre części Żoliborza do tej pory nazywają, mówią Żoliborz oficerski, Żoliborz dziennikarski. Więc tak, to tak jest, że, ale to też przez historię, tak? Ze względu na historię międzywojenną tak się złożyło, że Żoliborz uważa się za taką dzielnicę prestiżową i to też się odbija mocno na cenie za metr kwadratowy. Tam naprawdę bardzo szybko się kupują mieszkania, bardzo szybko się sprzedają mieszkania, bardzo szybko się wynajmują i też taka kwestia, tam jest mało nowego budownictwa. Więc jak coś się buduje, to cena za metr jest kosmos i plus jeszcze bardzo szybko to się rozchodzi, bo popularna dzielnica, dosyć blisko, też Arkadia i różne wszystkie te rzeczy, no i uważa się oczywiście za prestiżową dzielnicę, więc jak najbardziej dużo osób tam chce mieszkać i Białorusini tam też chcą mieszkać. Mokotów, prestiż lub Mordor? Wiesz co, Mokotów to takie połączenie, no bo z jednej strony my mamy tam naprawdę zielono, mamy pole mokotowskie, mamy morskie oko, czyli mamy parki, tak? Jest też fajne, to znaczy w zależności od części Mokotowa, bo Mokotów też jest różny, też jest fajne połączenie z centrum, tak? Jest metro na Mokotowie, są tramwaje na Mokotowie, wszystko mamy. Natomiast tak jak mówisz, jeżeli chodzi o Mordor, to jest do tej pory w Warszawie najbardziej biurowa część Warszawy, czyli tam jest więcej tych biur, postępu, cybernetyki, wszystko. Mieszkałam tam swój pierwszy rok w Polsce. No i plus lotnisko, Tak. tak? Więc to...
Naprawdę jest wesoło. Natomiast różne są części Mokotowa i w zależności od potrzeb, tak? Jak ktoś ma taką pracę biurową, że pracuje właśnie na Mordorze i jest szybki dojazd i tak dalej, to jak najbardziej tak. Natomiast dla rodzin z dziećmi to bym polecała jakby inną część Mokotowa, która jest bardziej zielona i bardziej przyjazna dla życia. Wola. Najbardziej popularna wśród Białorusinów. Tak bym powiedziała. Ale dlaczego? Wiesz co, moim zdaniem ogólnie Wola to jest taki fajny przykład tej dzielnicy, która bardzo mocno się rozbudowała w ciągu ostatnich 10 lat, bo ja pamiętam, jak ja przyjeżdżałam 7 lat temu na Wolę, na Jana Kazimierza, i ja mówiłam, o Boże, co to jest? Co to jest? Wiesz co, kiedyś był program, ja jeszcze wtedy nie zajmowałam się, nawet nie pamiętam, czy ja byłam w Polsce, kiedyś był program taki kredytowy, że finansowali chyba wkład własny, teraz nie powiem dokładnie, bo ja tym się nie zajmowałam wtedy, ale właśnie Wola to była taka najbardziej ta dzielnica, gdzie dawali, że w sensie bierzcie na Woli, bo tam A teraz Wola to mniej więcej tak jak centrum, naprawdę, jeżeli chodzi o Wolę, to moim zdaniem będzie fajnie i jest fajnie, jeżeli chodzi o to, jak się rozbudowuje, jak jest teraz na Woli, bo zobacz, to też kilka kwestii. Pierwsza kwestia, że wszędzie jest blisko. Teraz zrobili ten tramwaj też, na przykład z Jana Kazimierza, z Kasprzaka zrobili tramwaj. Oczywiście Wola jest różna, tak? Też jest Wola, gdzie jest metro i gdzie jest starsze budownictwo. Natomiast Wola się rozbudowuje i moim zdaniem jest taki odcinek na Woli, to jest trochę dalej niż Rondo Daszyńskiego. Później o tym jeszcze możemy opowiedzieć bardziej szczegółowo, który bardzo mocno się rozbuduje. I będzie tam naprawdę, jeżeli chodzi o wzrost za cenę za metr kwadratowy, to będzie duży ten wzrost spowodowany tym, że okolica bardzo fajnie się rozbuduje i będzie tam taka prestiżowa część i taka pożądana, wiesz, jak na przykład browary warszawskie, tak? No, więc później o tym też możemy porozmawiać. Sypialnie Warszawy. Które dzielnicy ty tak nazwała? Białęka na pewno. Wiesz co, do pewnego czasu Ursus, ale Ursus teraz też mocno się rozbudowuje. Na przykład jest taka część Ursusa bardziej bliska, która będzie miała dostęp do tego ostatniego przystanku metra, w sensie taki, że no nie wiem, 2 kilometry to będzie czyli puszczą po prostu autobus, nie wiem, 2 przystanki i będziesz już w metrze, tak? To jest jedna kwestia. Druga kwestia też, że Ursus ma dostęp do kolei, czyli SKM-ki i różne takie kolej miejska, gdzie wsiadamy 15 minut i możemy być w centrum. Naprawdę, jakby są takie połączenia. Więc pewna część Ursusa, sypialnia, no i zdecydowanie Białęka, chociaż powiem ci tak, że to też trzeba patrzeć ze względu na to, że Białęka na przykład ma takie części, gdzie jest tramwaj. I też wsiadamy 40 minut i jesteśmy. Ale tak, na pewno te 2 dzielnice, no i takie mniej popularne, czyli Rembertów, Wawer, Wesoła. Kto mieszka w Śródmieściu? Czy to, nie wiem, dzielnica dla samotnych ludzi, którzy zarabiają, nie wiem, duży hajs i to wszystko? Wiesz co, to też zależy, bo na przykład ja znam taką osobę, miałam takiego klienta, który miał i mieszkanie w Śródmieściu, i dom za Warszawą. Okay. Każdemu to życzę, przepraszam. Naprawdę, każdemu życzę mieć taką sytuację. I on mówił tak, no ja jak przyjeżdżam do Śródmieścia, ja mam taki tryb pracujący. Chce mi się pracować. Ja patrzę, ludzie chodzą, a jak jestem w domu, no to ja chcę siedzieć na swoim ogródku, chcę nic nie robić, pić kawę. Więc ja z jednej strony go rozumiem. Wiesz o co chodzi, że jak przyjeżdżasz do miasta, no to jest taki tryb, że tak ten tempo jest takie szybkie i musisz nadążyć do tego wszystkiego, tak? Że musisz więcej. Więc moim zdaniem to bardzo różnie jest w tym przypadku, jeżeli chodzi o Śródmieście, że ktoś na przykład naprawdę ma taką osobowość, że ten tryb mu pasuje, a ktoś nawet jak jest sam, to chce do lasu i mieć spokój. Miasteczko Wilanów. Czy to naprawdę tak prestiżowe lub to raczej dzielnica mem, wiesz, z tym Dino? Tak, wiem, z Dino wiem. Ja wiem tą sytuację z Dino. Tak. Powiem ci tak. To jest prestiżowa lokalizacja i ja nawet żartuję z klientami, że jest podatek na Wilanów. Bo ja kiedyś byłam na Wilanowie, bo u mnie znaczna część klientów wybiera Wilanów. Ja byłam na Wilanowie i to było lato i poszłam na jakiś taki bazarek po maliny. Przychodzę po maliny. Takie coś kosztuje 50 zł. Ja mówię, podatek na Wilanów? Podatek, że tu jestem?
Więc wiesz, może tak trafiłam, ja nie wiem. Moim zdaniem to jest fajna dzielnica, jeżeli ktoś nie potrzebuje dojazdu do centrum, bo jeżeli brać pod uwagę tylko i wyłącznie, gdzie się znajduje centrum, gdzie się znajduje Wilanów i cenę, no to jest zdecydowanie przesada. Wiesz o co chodzi, że jakby tą przestrzeń między centrum a Wilanowem. Natomiast tam naprawdę jest bardzo fajna zabudowa, niskie budownictwo. Tam znajdziesz wszystko, jeżeli chodzi o twoje potrzeby. To jest takie miasteczko w mieście. Czyli to jest takie miasto w mieście, gdzie wszystkie twoje potrzeby będą realizowane. Nie wiem, sport, hobby, jakieś tam szkoły dla dzieci, przedszkola różne, przeróżne, w różnych językach. Więc naprawdę on jest bardziej prestiżowy niż większość warszawskich dzielnic. Natomiast to już kto co lubi. Tak bym powiedziała. Jak ktoś potrzebuje szybkiego dojazdu do centrum na co dzień, no to raczej nie Wilanów. Browary warszawskie. Co myślisz o tej dzielnicy? Czy to w ogóle dzielnicy tak naprawdę? Wiesz co, to nawet część dzielnicy, jakby to tak, browary warszawskie. Ja osobiście nie lubię, jakby w sensie ja mogę tam spędzić czas, jak klient potrzebuje się spotkać. Nie wiem, czy, nie chciałabym mieszkać tam. Ja bym mogła mieć tam mieszkanie inwestycyjnie, no bo wiem, że to ma bardzo duży popyt, że bardzo dużo osób chce, lubi tą dzielnicę, szczególnie cudzoziemcy. Ale moim zdaniem, wiesz, jak przychodzę na przykład, jestem na browarach, to ja mam takie wrażenie, że każdy albo wyszedł, albo wyjechał, tylko pokazać, jaki samochód ma, czy wiesz, mi to osobiście nie za bardzo się podoba, natomiast oczywiście jest znaczna też grupa osób, która lubi browary. No i wiadomo, na przykład jeszcze 5-10 lat temu ta dzielnica, ta część dzielnicy, ona nie była taka popularna. I jak tylko jakby to wszystko się wybudowało, te wszystkie nowe budynki, te kawiarnie, takie prestiżowe sklepy, no to cena też w niezależności od tego, co było na rynku, poszła do góry ze względu na to, że powstała taka dzielnica w dzielnicy, taka popularna. A jak to się zdarzyło, że tam mieszkają szczególnie obcokrajowcy, a nie Polacy? Wiesz co, bo ogólnie ci tak powiem, że jeżeli chodzi o wynajem, czasami jak Polacy słyszą, ile cudzoziemcy płacą za wynajem, są w szoku. Ale ja też kiedy płacę, też w szoku. Ale co mam z tym zrobić jakby? No, czasami są w szoku, bo wiesz, często się spotyka, że jednak za mniejszą kwotę wynajmują. To znaczy, oczywiście są też Polacy, którzy wynajmują za dużą kwotę. Ja nie oceniam w żaden sposób. Tylko kwestia jest taka, że tak się złożyło, że Białorusini i Ukraińcy wynajmują naprawdę prestiżowe mieszkania. Ja na przykład miałam taką sytuację, że znam osobę, która wynajmuje dom, można powiedzieć, na Woli. I tam jest taki ciąg tych domów, szeregowców i jest nazwane Miasteczko Ukraina. Czyli wszyscy, kto tam mieszka, pochodzą z Ukrainy, natomiast właścicielem tych wszystkich domów jest Polka. Czyli to nie jest tak, że wiesz, że Ukrainiec to wybudował i mówi, nie, mieszkają tylko Ukraińcy. Nie, naprawdę tak się złożyło, no bo wynajem tam jest dosyć drogi, no bo to dom na Woli. To jest nowe budownictwo, więc tak to wygląda. Czy w ogóle jest tak, że Polacy wybierają inne dzielnice niż, nie wiem, Białorusini lub Ukraińcy? Czy to zależy od człowieka konkretnego? Też bym powiedziała, że to bardziej zależy od konkretnego człowieka. Tak jak mówię, czasami Białorusini, Ukraińcy się skupiają na takich dzielnicach jak właśnie Wola, Wilanów, Żoliborz, natomiast też Polacy też to robią, też lubią te dzielnice, więc tutaj bym tego nie wyróżniała. Czy zdarza się tak, że ktoś szuka mieszkania i mówi, że chce sąsiadów tylko Białorusinów lub, nie wiem, tylko Polacy? No, podałam ci przykład, gdzie są tylko i wyłącznie. No, tak. Nawet tak się nazywa te domy. Ale czy to jest popularne rozwiązanie? Nie, to nie jest popularne. Wiesz co, bo moim zdaniem my żyjemy w takich czasach, że Białorusinów, obcokrajowców jest dosyć dużo. I nawet jak ty nie chcesz mieć takiego sąsiada, nie chcesz mieć takiego sąsiada, to w bloku będzie dosyć ciężko, no bo Białorusien czy inny obcokrajowiec nie ma zakazu kupować mieszkań, tak? Więc jak ty chcesz nie mieć takiego sąsiada... Całe szczęście, że nie ma. Tak, to prawda. Jak ty nie chcesz mieć takiego sąsiada, то можеш wyprowadzić się do domu jednorodzinnego. Rozwiązanie. Okay. Думаєте про свою кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпотэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на риэлтарскія паслуги. Jeżeli na przykład ja tylko przeprowadził się do Warszawy i nie wiem, mam dzieci,
To która dzielnica będzie dla mnie jak najbardziej przydatna? Jak masz dzieci, no to musisz patrzeć, czy jak blisko jest przedszkole czy szkoła. To jest taki, wiesz, warunek. W każdej dzielnicy, wiadomo, są szkoły, przedszkole, tylko gdzieś tego jest więcej, gdzieś tego jest mniej, gdzieś są prywatne przedszkola oraz szkoły, gdzieś są publiczne, więc trzeba patrzeć jakby, gdzie twoje dziecko będzie chodziło do szkoły czy do przedszkola. No i też w zależności od tego, co wy jako rodzina lubicie, tak? Czy bardziej aktywny tryb życia, czy bardziej taki spokojny tryb życia, więc jeżeli chodzi o spokojny tryb życia, to bardzo dużo naszych klientów wybiera też jakby nie Warszawę, a tereny poza Warszawą, takie bliskie tereny poza Warszawą, gdzie mogą kupić sobie dom, na przykład to jest Piaseczno, Pruszków, Magdalenka, Marki, takie tereny, które są blisko do Warszawy, natomiast tam mogą pozwolić w takim budżecie, jak kupią mieszkanie na Woli, nie wiem, 3-pokojowe, tam mogą pozwolić sobie naprawdę kupić fajny, wykończony bliźniak, czy tam szeregowiec, mieć większą przestrzeń, mieć więcej metrów tych kwadratowych, a też dziecko będzie miało gdzie chodzić do przedszkola, do szkoły, więc jakby trzeba opierać się na swoją sytuację indywidualną zawsze. A dzielnice dla tych, kto pracuje zdalnie, to też marki lub... Jeżeli na przykład chce spokój, chce las... Święty spokój. Tak, święty spokój, no to właśnie można sobie poszukać coś na obrzeżu Warszawy albo ewentualnie nawet poza Warszawą. Jak porównywać z ceną za mieszkanie w Warszawie, no to naprawdę można sobie pozwolić 100-150 metrów kwadratowych, a w Warszawie, nie wiem, to będzie 50 parę metrów kwadratowych, więc masz prawie trzykrotność tego, a możesz mieszkać też jakby w spokoju i w fajnym standardzie. Czy są dzielnice, w których bez samochodu nie ma życia? Jeżeli mówimy o Warszawie teraz, nawet to jest tak, że Warszawa bardzo mocno się rozbudowuje. Nawet jak rozmawialiśmy o tych markach, no to w markach teraz jest autobus, który bezpośrednio do metra warszawskiego dowiezie. Czyli jakby wsiadasz, jedziesz tam jakąś, wiadomo, jakiś czas i do metra bezpośrednio dojedziesz takim autobusem. Natomiast wiadomo, że są dzielnice, gdzie jest lepsza komunikacja, a są dzielnice, gdzie jest gorsza. No trochę gorzej będzie, jeżeli chodzi o Wawer, bo stamtąd trzeba będzie dojechać, Wesoła, Rembertów, ale w Rembertowie też jest część, gdzie jest SKM, czyli kolej miejska, gdzie dojedziesz. No Bielanka też jest taka Bielanka, która jest bliska i dojedziesz tramwajem, a jest taka, gdzie będziesz dojeżdżał 3 autobusami i będzie trwało więcej niż ja do Brześcia jeździłam, czyli... Okej, rozumiem, o co chodzi. W jaki sposób metro wpływa na cenę mieszkania? Więc czy jest tak, że, nie wiem, metro za 500 metrów to jedna cena, nie wiem, kilometr już inna kwota? Bardzo dobre pytanie, natomiast oczywiście jakby to, że jest czy nie ma metra, to oczywiście wpływa na cenę mieszkania. Natomiast też trzeba patrzeć na inne warunki. Zaraz ci podam przykład. Jest Wola, metro Płocka. I tam w większości jest stare budownictwo. To są stare bloki lat 70., 60., naprawdę malutkie okna, nie ma czasami windy, stare budownictwo i jest metro. Albo jest Wola, taka część Woli, która jest nowa, bardziej prestiżowa i nie ma tego metra. I metr będzie kosztował więcej na tej Woli, która nie ma metra, ale jest budynek 2025 roku, jest fajny remont, fajne wykończenie, niż ta Wola, która jest przy metrze Płocka, załóżmy. Bo przy metrze Płocka przeważnie stare budownictwo. Więc jak najbardziej cena różni się, jak jest metro, ale też są inne warunki, które mogą bardziej wpłynąć na cenę niż metro w tej samej dzielnicy. No i to tylko jeden z warunków. Wiadomo. Zgadza się. Okay. Jeżeli chodzi o Wisłę, czy mieszkanie przy rzece to też jakiś prestiż, czy nie? Tak, ogólnie to się uważa za prestiż. Szczególnie jak masz widok na Wisłę. To jakby, wiesz, taki najbardziej... I to akurat bym powiedziała, że wśród Polaków, w sensie, że jeżeli odróżnić, to na przykład Białorusini wybiorą browary warszawskie, w sensie nie z widokiem na Wisłę, a browary warszawskie, a na przykład moim zdaniem Polacy częściej wybierają właśnie widok na Wisłę, to dla nich jest bardziej prestiż niż na przykład browary warszawskie. Ale wiadomo, to też jakby się różni od osoby, czyli ktoś tam z Polaków będzie chciał mieszkać na browarach, ktoś będzie z Białorusinów chciał mieszkać obok Wisły, natomiast jak najbardziej to się uważa za prestiż. Widok na Wisłę to w ogóle jakby od razu cena. Ale ile za to płacisz? Nie wiem, mniej więcej, tak? Bardzo mocno zależy. Okay, Metr może kosztować 30 000. Czy różnią się dzielnice, wiesz, dla życia i dla inwestycji? Tak, jak najbardziej się różnią.
jak planujemy inwestować, czyli chcemy zarobić, to zdecydowanie do tego zakupu musimy podejść inaczej, w inny sposób. Ja też podam przykład swojego klienta. Ja miałam takiego klienta, który akurat pracuje na Mokotowie, ma duże biuro. Na Mokotowie jest programistą i ma bardzo dużą swoją firmę. I on przyszedł do mnie z informacją: chcę kupić 3 mieszkania i wynajmować te mieszkania w przyszłości. Też każdemu to życzę. Ja życzenia składam. Tak. No i powiedział: ja chcę na Mokotowie, żeby mieć blisko. Żeby mieć blisko, bo jest dla mnie to fajnie, ja mam tu biuro, ja tu mieszkam, czyli to dla mnie będzie wygoda. Ja do niego mówię: proszę cię, kupmy jedno na Woli, bo ja znam jakby o czym mówię. I my w tym samym budżecie kupiliśmy 3 mieszkania, to mieszkania dwupokojowe, 40-45 metrów kwadratowych, bardzo z podobnym wykończeniem. 2 mieszkania były na Mokotowie, jedno mieszkanie było na Woli, na Kasprzaka. To mieszkanie, które było na Woli, w tym samym budżecie, co na Mokotowie, teraz się wynajmuje o 1000 więcej. W takich parametrach to jest dużo, biorąc pod uwagę, że to jest 40 metrów kwadratowych. I ta sama cena zakupu. O 1000 więcej i to już 4. rok jakby to się wynajmuje więcej niż na Mokotowie. Więc to jest pierwsza kwestia. Wiesz, jak podchodzimy i kupujemy na cele mieszkalne, to wybieramy, czy my chcemy, żeby było zielono, czy my chcemy, nie wiem, żeby taki mieć widok. Jak podchodzimy do tego inwestycyjnie, to najlepiej z tabelką Excel i liczyć. Tutaj liczby mają jakby duże znaczenie. I też chciałabym poruszyć taki temat jak ulica, nie wiem, czy kojarzysz, Kolejowa. Tak, jak najbardziej. Więc jest Ronda Daszyńskiego. Też bardzo popularne moim Właśnie, zdaniem. tak, jest popularne. I od Ronda Daszyńskiego do Kolejowej jest z 15 minut na piechotę, tam z 15-20, w zależności od tego, jaka część kolejowej i kto jak chodzi. Więc tam, w tych terenach, to znaczy niedaleko Daszyńskiego i tej dzielnicy, buduje się teraz nowa dzielnica, ona się nazywa Noho One. I cena za metr kwadratowy tam jest około 50 000. To jest w tym momencie największa cena, która jest na całym rynku w Polsce za rynek deweloperski, za metr kwadratowy. I obok tej dzielnicy, to znaczy obok tej inwestycji, wszystko, co jest dookoła, bardzo mocno się rozbuduje. Naprawdę, ja w to wierzę, ja tak myślę, że to mocno się rozbuduje i to będą takie drugie browary warszawskie może, w sensie nie jeżeli chodzi o styl i tak dalej, a o popularność, tak? Jakby o to bardziej chodzi. I teraz na przykład na Kolejowej metr kwadratowy można kupić za nawet od dewelopera. Nawet jest deweloper fajny, który sprzedaje wykończone mieszkanie, czyli deweloper, ale z wykończeniem. Metr można kupić za 23-24, gdzie w sąsiedztwie buduje się coś, co kosztuje 50 000. To się rozbuduje i ja jestem pewna, że Kolejowa pójdzie do góry. Czyli jeżeli my inwestycyjnie chcemy kupować mieszkania, to my musimy zupełnie w inny sposób na to patrzeć, niż kiedy kupujemy dla życia. Kiedy kupujemy dla życia, no to mamy wybór i już nie wszystko zależy od liczb. Też zależy od naszych potrzeb. No właśnie chciałam zapytać, gdzie teraz kupować mieszkanie? Ty już powiedziała jakby o jedną dzielnicę, może jeszcze jakieś wskazówki? Tak, Kolejowa to jest super inwestycyjnie, moim zdaniem. Naprawdę to się rozbuduje i będzie fajnie. Jeżeli chodzi o inne wskazówki, to tak jak mówię, Warszawa dosyć szybko reaguje, czyli jak przykład z Bemowem. Jeszcze kilka lat temu mogłam powiedzieć, że to jest fajnie, bo jak była informacja o tym, że metro powstanie, to cena była znacznie mniejsza i teraz ten, kto kupił 3-4 lata temu, naprawdę bardzo zyskał na tym. Ursus też, jeżeli chodzi o taką centralną część Ursusa, taką nową część Ursusa, jeszcze kilka lat temu kosztowała o, nie wiem, 20-30% mniej niż teraz. Mocno się rozbudowała. Też będzie dostęp taki szybki do metra, w sensie, że nie bezpośredni, ale autobusem, tak jak mówiłam wcześniej. Więc trzeba patrzeć na to, gdzie planuje się metro. Tak, na przykład teraz są plany kolejne na Ursus, tak? Ale to nie wiadomo jakby, czy to będzie w 2035. Wiesz, o co chodzi, że też trzeba patrzeć na miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego i reagować jakby co będzie, gdzie będzie i w jaki sposób. Dobry przykład jest właśnie Bemowo, na którym znaczna część osób zarobiła ze względu na to, że powstało metro, czy powstanie zaraz w 2026. I naprawdę spotkałam dużo fliperów na tym rynku, osób, którzy kupili, wykończyli i sprzedali i na tym naprawdę zarobili, bo załóżmy metr kwadratowy kupowali za 16 000 czy 15 000, a sprzedali za 20, czyli 5 000 z 1 metra kwadratowego, to jest fajnie. A jeżeli kupować, żeby mieszkać, wiesz, ktoś
Przeprowadzę się do Warszawy i chcę kupić takie, nie wiem, średnie mieszkanie, kawalerka. Nie ma jakichś większych oczekiwań. Po prostu nie, średnie mieszkanie w Warszawie. To raczej jaka dzielnica? Wiesz co, jeżeli nie potrzebuję na przykład szybkiego dojazdu, w sensie, że nie jeździ na co dzień do biura, to i taka spokojna, taka sypialnia, tak jak powiedziałeś, Warszawy, to jest Biolenka na przykład. Jest dosyć tania, jeżeli porównywać jakby z innymi dzielnicami Warszawy. Jest też część taka Biolenki, że na przykład jest bardzo fajny dojazd, bo jest tramwaj 17, który chodzi naprawdę centrum, Mokotów, więc to jest dosyć fajny wybór, ale wiesz co, chcę ci powiedzieć taką rzecz, że no moim zdaniem nie ma złych dzielnic. To nie jest tak, że jest jakaś dobra czy zła dzielnica. Wszystko zależy od twojego budżetu oraz od twoich potrzeb, więc osoba, która no nie ma oczekiwań z szybkim dojazdem, no to może wybierać sobie takie bardziej oddalone części Warszawy. Jeżeli możesz powiedzieć, w jakiej dzielnicy sama mieszkasz i dlaczego? Jak najbardziej mogę powiedzieć. Ja mieszkam na takim pograniczu Wlochy-Bemowo. Powiem ci dlaczego, bo jak kupowaliśmy mieszkanie, no to ja mieszkałam przed tym, jak kupić swoje, na Woli. I chciałam coś, co będzie blisko dosyć Woli, bo jestem przyzwyczajona po prostu do tego terenu. Natomiast no, cena na Woli trochę była taka, jaka była. Więc wybraliśmy to pogranicze takie Bemowo-Włochy i wiesz co, ja na pewno nie żaluję, no bo tak jak mówię, to metro, które zaraz powstaje, to jest bardzo fajnie, bo my do tego metra mamy bardzo blisko, stamtąd, gdzie mieszkamy, no i to na pewno wpłynie na cenę. To już wpłynęło na cenę, bo ta dzielnica bardzo mocno się rozbudowała od tego 2022, jak tam mieszkamy i będzie jeszcze drożej ze względu na to, że metro się otworzy i jak wiesz, do metra będzie dostęp, nie wiem, kilometr i jesteś przy metrze, no to wpłynie oczywiście na cenę tego mieszkania, więc jestem zadowolona jak najbardziej. Ale też zdradzę, że planuję i chcę przeprowadzić się do większego domu. No i oczywiście... Domu, nie mieszkania. Domu. To Okej. przede wszystkim ze względu na to, że tak jak ci mówiłam, że są takie teraz warunki na rynku, że dom blisko Warszawy można kupić za te same pieniądze, co i mieszkanie na Woli, załóżmy, tak? I to będzie fajna przestrzeń, spokojna dzielnica, a ja i tak mam taką pracę, że często spotykam się z klientami, jeżdżę, więc i tak jestem bardzo mobilna i wiesz, kiedyś oglądamy z klientami Biolenkę, kiedyś oglądamy Ursus, więc ja muszę być i tam i tak naprawdę nie zależy mi na jakiejś konkretnej dzielnicy, jeżeli chodzi o mieszkanie, więc takie mam plany. Super. Masz dużo wskazówek, jeżeli chodzi o mieszkanie. Jeżeli ktoś chce kupić lub, nie wiem, na inwestycje lub dla zamieszkania, jak się z tobą skontaktować? Ze mną można się skontaktować na różne sposoby. Możemy się spotkać osobiście w biurze, albo ewentualnie możemy się spotkać gdzieś, gdzie jest wygodnie klientowi. I oczywiście zostawimy moje kontakty na miarę, żeby klient skontaktował się ze mną w wygodny dla niego sposób. Jak najbardziej. Zapraszam. I to był już drugi odcinek podcastu zrobiono w Polsce o mieszkaniach. Piszcie w komentarzach, czy podoba wam się ta rubryka i do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia.